Pinisita menili nali tumafan VORENG abirta si nang wan piglo lapen kopia VORENG abirta ma lapen kuan ana pusa vacancy si doma klarda gason kai kena litum labangso video arlo si thek pon long ikpo tangte aprang si KARDOM kadu kave Karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame nali tum jong silabangso YouTube channel long nang kahomri milang pulde kaching hon pen subscribe igon lapen adung hes tame belarjan theklo ing latest update kilong verji afana litum halabangso dims tame berpon igder non tangte non labangso AWARSAI AWARSAI APHUTHAK ledak pathek pen chithan ponlonang lapen lang ponlonang non labangso AWARSAI AWARSAI APHUTHAK larda alam chithan polona labangso AWARSAI AWARSAI labang kelasano DHS Nagaon Recruitment 2023 apply for 18 support staff vacancies dak PAKLANG poniklo lasining kehang abang phu abang fitum District Health Society of Nagaon hin pens tamela bangso VORENG AWARSAI PAKLANG iglo lasining kehang abang phu abang fitum nalitum jogdun example je jogdun iktame la penon detail salam dak chithan polana a step towards better healthcare la pen dak ke tokpon banglason hello the District Health Society of Nagaon is on a mission enhance healthcare service in the urban areas of ASSAM lasida District Health Society Nagaon hin penstame ingsi healthcare service upon urban area ASSAM arlo urban area humri dam ikpo mate humri dam ikji lapen lasi alang li tumlong kacirabdun mate kacirabdun aphan dak non munit bangari igwailo lasi labang so munit kinangji aphan dak kadu kawe pen apos bang 18 an PAKLANG pon iglo apos labang ke staff support staff vacancies lo lapen ali tum dak thek polong ikpo da DHS Nagaon is offering 18 vacancies for the position of the support staff. This position will be engaged as the tax rate and lump sum basis. Lapen lump sum basis pujalo dak bangke. The details of vacancies are follow here. Lase DHS Nagaon hin bestame 18 vacancies kinang sorlo mate dak kinangji pujalo la staff support upon. Lapen labangso AWARSAI AWARSAI labangke tax rate teng mate lamsam si dak pipon ikpo the details of these vacancies are as follows banglason hello name of post bang dak support staff lapen tax rate mate lamsam lapen dak number of position bang 18 ando lasining kehang abang phu mate abang phetum claim dun iktame lapen kachar liang deng kenangji labangke lason no education qualification labangke class 8% tame arta labangke 21.45 years abang phu mate abang phetum jogdun ikme lasi labangke ingsi jobs lo lapen dak ki claim dun long term stame alang litum hantame iksen lo kam stame dun ikpo lapen adhim sitame juidam iklongpo lapen dak tok pontala pulo selected candidate will receive a daily remuneration of Rs 338 on the tax rate or lump sum basis. Asida ar nisipen 338 an long pon ikpo lapen kicho kijun bang kadu ka wistame akijoilo lasi labangso AWARSAI AWARSAI claim don igon lapen nalitum chance ta dopo nanane kedam lapen ason ke charlie dun a chance ta me dak long ikpo nang litum asi ki claim dun jining hangtum apply dun iko ka apply ning ji a process labang kanili nang litum panang than pachini pon ikpo nang litum jong sinang litum interest do pulote labang so team long ki join dun ni pan interest do pulote nang litum kinai labang ke dak number 1 long ke tokpon labang ke candidate need to fill up standard form along with self-attested set of photocopies of all relevant documents lasi standard form along nalitum fill up ignang po standard form lapen photocopies tami nalitum pabon ignang po lapen self-attested angton documents tami nalitum self-attested bang pik thainang po lapen number 2 lang bang lason hello ito please also bring 2 passport size photo and any experience certificate jong sinalitum na experience certificate do pulote lata chiwan iknang po lapen passport size photo pakni labang kenalitum 1 igvek nang po
Lapen number 3 long mang labang ke lason hello. The interview will take place on 16 November 2023 from 11 a.m. to 3 p.m. Nasinali tum ka apply ning bang kala direct interview CP dun inang pula pen date bang dak 16 November 2023 apor la bang ke 11 a.m. pen 3 p.m. adim la bang ke Joint Director of Health Service Nogong along sinali tum dampen pidam ignang po kanali tum ka fill up tang application of forms tame kadu ka via documents tame la so sinali tum pidun ignang po lapen interview jong si pass lo pula nalitum labangso awareng warsai ba nalitum claim dun iklong po lapen number 4 long ketok pondo note that the engagement will be temporary silabangso awareng warsai ba temporary la jong silabangso kam jong si kijudlo pulate labangso job ta agelo jong si mo next time ka pregadim do thulang pulte labangke nang litum han puthot na hang pontu ikpo la penali tum labangso article lang wang iglo tunali tum dakpe notification alus tamil long pon ikpo tangti nili non nali tum pathiek pen notification alu na paklang pon ji aphan bor ipon ikpo la penali tum la screen long thek pon long ikpo las la hello notification alu lo nali tum dak klar dak alam dak pen thek pon long ikpo kuson son si ke fly do nema ki jog do nema labang so puthak sta me labang so notification alo mate advertisement or notice long sta me dak paklang pon eklo na sining khang abang phu abang phitum na litum jog don example te prabjin penali tum jog don egon adet labang ke dak 16 November 2023 apor labang ke 11 am pen 3 pm ang bong ansil labang so AWARSAI fan interview bangke enpon ekpo lahelo pinia video long bang nili na than pon ji bang kala ancholo la pen klar dak mole details lam bang nili ang ton pen lam nani tum hanang than pachini pon iklo la pen nali tum jong si jogdun exegi bulta aprang sila bang so advertisement alo mate notification alo nali tum lang pon ikon la lang det pen nali tum jogdun exist tame jogdun ikon tamila tangte domi thak me ka do ka ve karbiti 2.0 youtube channel long kilang ra do an fans tami nili hin pen KARDOM